Nunarsuarmi nerisassanik mamarnerpaat. Suu. Ilalimerna iuapput. Suu. Imaappoq. Suu, suu. Mattak. Mattak mamarpoq. Alakkarniarsiuk. Hej! Suit! Soortuuna? Unitsai! Qimaavi? Sumiippunga? Sermermiuni, Ilulissat. Qanoruna isillunga maanngaqisaartunga? Suki. Suminngaanneerpit? Naluara. Qanoq ateqarpit? Aamma eqqaamanngilara. Naluara. Ilissi kikkuuisi? Uanga Nukappi. Una Nukappiaraq Miu. Nukappiaraq. Nukappiaraanngilaq. Ilissi malersuisumik takuisi? Naamik, takusaqanngilagut. Kimmi malersortikkavit? Naluara. Kisianni suli malugisinnaavara ersillunga. Okay. Qanormi taasinnaavatsigit? Atera naluara. Arlaannik utaqqiisaa taavitilerutsigu. Aamma taasinnaavarput ujarlerpoq. Ujarlerpoq. Naamik. Aterpalaanngilaq. Okay, taamaappammi nanineq. Ujarneq. Taanna taasiinnartigu. Ujarneq. Ajunngilaq.